Oui, bah, je sais pas le prix, hein, mais Gobillard, c'est une homonymie, et forcément, le valérien que je suis, c'est un nom qui m'est très familier. Gobillard, c'est le nom de Jeannie. Jeannie Gobillard, Jeannie Valérie, c'est son épouse. Pour les curieux de jolies anecdotes, je recommande deux choses. Déjà, dans la biographie de Michel Jarty, 30 ans de travail, c'est un peu un psychodrame, c'est très charmant, c'est comment peu à peu Paul Valéry en est venu à s'approcher de la famille de Julie Manet, Berthe Morisot. Julie Manet, c'est la fille de Berthe Morisot. Et puis les cousines, Paul, Jeannie, Julie. Les trois jeunes filles que Mallarmé emmenait dans sa yole à jamais littéraire. Alors là, je suis un faible garçon. Donc, regardez, autant dans le journal de Julie Manet que dans la biographie de Michel Jarty, comment en sont venus à s'unir Paul Valéry et Jeannie Gobillard. Bon, est-ce qu'il n'y a pas un homme costaud là? Parce que moi je suis un être un peu fragile. Donnerwetter. Non mais il n'y a pas moyen, hein. Ça va être supprimé. C'est bizarre quand même. D'habitude je l'ouvre facilement. Ah, il commence à... Une esclave aux longs yeux chargés de molles chaînes change l'eau de mes fleurs, plonge aux glaces prochaines, au lit mystérieux prodigue ses doigts purs. Elle met une femme au milieu de ces murs qui, dans ma rêverie errante avec décence, passe dans mes regards sans briser leur absence, comme passe le verre au travers du soleil, et de la raison pure épargne l'appareil. Il va ouvrir sa bouteille, oui. C'est pour Jeannie. C'est un poème que je crois que Paul Valéry dédie à Jeannie. Un poème intime, un poème de circonstance. Moi, je crois qu'on va renoncer. Hein. D'autant que j'ai un anniversaire à fêter. J'amène du champagne aussi vendredi. D'autant que le même anniversaire, on le fêtera dimanche. Je pense que ça va venir. Alors, en souvenir de Jeannie et Paul, Jeannie, Julie, Paul, les trois cousines, Paul, et de Paul Valéry. Julie, Jeannie et Paul s'adonnaient toutes trois à la peinture, en tant que la famille de Berthe Morisot, la belle-sœur d'Édouard Manet, le grand ami de Mallarmé. Jamais une bouteille ne m'aura autant résisté. Est-ce que vous voulez un gros boum? Ou est-ce que vous voulez un... Entre les deux? Non, c'est le pire. Tous les vers qui me reviennent, et là c'est pas gentil d'y penser maintenant, j'en pense à Catherine Pozzi. Une sorte de petite grande trahison de Jeannie, puisque Paul Valéry est devenu éperdument amoureux de Catherine. Car à peine les cœurs calmes et contentés d'une ardente alliance expirée en délices, des amants détachés tu mires les malices, tu vois poindre des jours de mensonges tissus, et naître mille mots trop tendrement conçus. Bientôt mon nom de sage, infidèle est la même, le temps mène ces fous qui crurent que l'on aime, redire à tes roseaux de plus profonds soupirs. Ça n'allait pas tous les jours facilement avec Catherine Pozzi. Vers toi, leurs tristes pas suivent leurs souvenirs. Sur tes bords, accablés d'ombres et de faiblesses, tout ébloui d'un ciel dont la beauté les blesse. Tant ils gardent l'éclat de leurs jours les plus beaux, ils vont des biens perdus trouver tous les tombeaux. Cette place dans l'ombre était tranquille et nôtre. L'autre aimait ce cyprès
se dit le cœur de l'autre, et d'ici nous goûtions le souffle de la mer. Hélas, la rose même est amère dans l'air. Moins amers les parfums des suprêmes fumées qu'abandonnent au vent les feuilles consumées. Ils respirent ce vent, marchent sans le savoir, foulent aux pieds le temps d'un jour de désespoir. Ô marche lente, prompte et pareille aux pensées, qui parlent tour à tour aux têtes insensées. La caresse et le meurtre hésitent dans leurs mains, leur cœur, qui croit se rompre au détour des chemins, lutte et retient à soi leur espérance étreinte, ou son espérance étreinte. Mais leurs esprits perdus courent ce labyrinthe où s'égare celui qui maudit le soleil. Leur folle solitude, à l'égal du sommeil, peuple et trompe l'absence. Et leur secrète oreille, partout plus place une voix qui n'a rien de pareil. Il me manque un vers. Peuple et trompe l'absence. Et leur secrète oreille partout place une voix qui n'a point de pareil. Rien ne peut dissiper leurs songes absolus. Le soleil ne peut rien contre ce qui n'est plus. Mais s'ils traînent dans l'or leurs yeux secs et funèbres, ils se sentent des pleurs défendre leurs ténèbres plus chères à jamais que tous les feux du jour. Et dans ce corps caché, tout meurtri de l'amour, dans ce cœur caché, tout meurtri de l'amour, où l'âme qui fut heureuse brûle un secret baiser qui la rend furieuse. Et alors là, ce qui vient maintenant, je l'ai toujours adoré. Mais moi, Narcisse aimé, je ne suis curieux que de ma seule essence. Tout autre n'a pour moi qu'un cœur mystérieux, tout autre n'est qu'absence. Ô mon bien souverain, cher corps, je n'ai que toi. Le plus beau des mortels ne peut chérir que soi. Douce et dorée, est-il une idole plus sainte de toute une forêt qui se consume sainte et cise dans l'azur vivant partant d'oiseaux? Est-il donc plus divin de la faveur des eaux et d'un jour qui se meurt plus adorable usage que de rendre à mes yeux l'honneur de mon visage? N'est-ce donc entre nous que la lumière unie, de grâce et de silence, un échange infini? Je vous salue, enfants de mon âme et de l'onde, cher trésor d'un miroir qui partage le monde. Ma tendresse y vient boire et s'enivre de voir un désir sur soi-même, essayer son pouvoir. Oh, qu'à tous mes souhaits, que vous êtes semblables, mais la fragilité vous fait inviolable. Vous n'êtes que lumière, adorable moitié d'une amour trop pareil à la faible amitié. On dirait que Racine est revenu pour ajouter quelques alexandrins à Bérénice, cette pièce extraordinaire où il n'y a même pas d'histoire. Bon, il est temps de picoler. Il est temps que je m'arrête parce que bon, je laisse en entier les Valéries, les fragments de Narcisse.